Vaya, entonces, no íbamos a grabar, pero como está bonito el ambiente, por aquí me dejaron estos hipotes que quería que grabara. Y como yo soy bien obediente, ¿verdad? Hago caso. Gracias. Vaya, por aquí estamos ya en el lugar donde nos estamos. Ay, niño. Hola. ¿Se puede comer ahumado? Sí, hombre. Con que me lo comí quemado yo. Ahí está. ¡Qué bonito! ¿Probá? ¿Lo mordiste? ¿Aguadito? ¿Cómo vas a hacer que morderme? ¡Le escupió! Como chifu, hacele. Mira por la gracia de él como chifu. Hola. Así es. Mira, ojo. Y eso. No. O ahí vean si quieren ustedes. Con tu pareja, sí. Yo ¡Ey! no quiero que se Me tengo aquí, Dayana. No. Ve lo que mate, vos. Eso quiero. Dayana. Me tengo aquí. Qué feos son cocidos. No, porque no te gusta. No te gusta. Uy, se necesita la foga. Oye, mi moto cuando no quiere encender, vos. Oye, mi moto cuando no quiere encender. Hola. ¿Le prendió, Walter? Fue el pobre de chifu. ¿Y cómo? Pues sí. Medio calientitos. Yo lo quemo. Medios quemaditos. ¿Quién quiere el palo? Dayana, poneme dos aquí. Dayana, cásame cinco. Sin quemarlo, solo lo podemos comer. ¿Ah? Y nos decían, esos palos eran para que pongan los chuchos cuando vienen aquí. Dale. Ángela, pasa el platito. El colador. Ay, sí, esos palos Pues sí, como estaba diciendo, estamos aquí en el lugar donde nos vamos a quedar hasta mañana. Estamos en el Pital, pues. ¿A dónde estamos, pues? En Pinol, dice. ¿Cómo se llama aquí? Pinabete. No, yo sé, pero el lugar. El pital. No, aquí no es el. Sí, es el Pital, pero es más. Tiene otro nombre aquí. Piquetes allá. No. No, se llama Las pilas. pitalero. Nosotros no vamos a nada. Acuérdense que Río Chiquito está más arriba. Sí, pero aquí estamos en el pitalero. Río Chiquito está más arriba. Después el Pital más arriba. ¿Creen que la Roxana le acabó el malvavisco y el palo le queda haciendo? Vaya, pero la cosa es que estamos aquí en el Pinabet. Se llama el Pinabet, pero aquí el ¿cómo se llama? Finca y Cabañas el Pinabet. ¿Ah? Pero ya rápido le cae la alegría a uno. ¿Por qué? Ya, cabrón, no más nada. Ya pues. Ah, pero ahí hay más. Ahí hay más, ahí hay más que trajimos. Allá en el cuarto, anda a sacarlo, aquí está la llave. Allá está, anda a sacarlo. ¿A dónde? En la Clavel se llama. La habitación se llama Clavel. Allá, así por allá. O Hueso, anda vos. Hueso, vos conocés. Vale,
Ah, ahí están los malvadiscos, allá en el cuarto. Pues sí, entonces yo dije, vamos a hacer la fogata y... Vaya, qué chistosa. Con todo y cobija. Muchos house a la familia. ¡Sentados! Yo soy el toro sentado. ¡Yo soy cabra! Yo soy toro parado. Aquel es toro sentado. ¡Yo soy cabra! ¿El qué? Ey, oigan, ella sola se busca eso. Ve. Hombre de color, ser certificado. Y ya que, espérate, y que, ey, agarren a la Roxana, agarren, ¿y qué le pasa a la Roxana? ¿Ah? Dísela, Stephanie. Yo soy princesa, tú ser hombre. ¿Por qué te dijo? Uy, ¿por qué te dijo tú ser hombre vos? ¿Qué pasó, pues? ¿Por qué te dijo así? No ¿Es sé. qué? Ve, ¿por qué le dijo pues. así? Y eso, vos. Hablame. La modita, pues. No puede hablar. Es moda, pues, es moda, déjala. ¿Ah? David, protégela de ñango, tráetela para acá. Ey, me está mal la conocida. No, si Walter no ha comido, Marcelo, mire, ve. No he comido. David, yo te voy a hacer compañía aquí. Gracias, David. Vaya, miren, ve. Resulta que la niña Célida, vas a creer, me dice, yo quizás no voy a ir a la fogata, me dice la niña. ¿Y por qué? Mucho frío. Niña Célida, si va a haber fogata, le digo. Y ella no creía que con la fogata no da frío, vos imagínate. Pues. Más bien calor, ¿da? Hasta mi mamadisco. Yo soplaba. Tú vas a ser chico, va que chava. Yo probar malvavisco. A ver si quitar. Tú ser currunquito de los que jalan chibolita. Yo probar y no me gustó. Tú ser vaca flaca de ¿Y ya qué voy a hacer? Yo soy cabra loca. Yo soy cabra loca. Tú ser juroncillo. Oye, esta. ¿Qué no fue por la que te andabas que ya te querías ir, vos? ¿Ah? Mira. Me gustan los pares y las desveladas. Ah. ¿Ah? Patia, dos manos. Hasta en bus se quería ir y ahora, ajá, ¿verdad? ¿Quién quiere este? ¿Quién quiere este? Que ponga la boca que lo quiere. Que ponga la boca que lo quiere. Tener hombre. Hombre, A mí mujer. me gusta el quemado. Ya está asado. Pues, al mano a ver, es que sea sin azar, pero me lo como. Dale, jefe. Jefe, este está asado, dale. Jefe, ¿por qué no me bautizó? No, asado está. ¿Y cuál es la diferencia, pues? Le dice la Fátima. Jefe, Espérate, oye lo que dijo. Que tres ando enchachado, dice. Tres han entrillados. entrechados. Así estaba buena, Roxana. Entiende, Disculpa, pues. donde le dice jefe y usted no lo escucha quizás y me hace a mí así. ¿Cuál es la diferencia entre no sé qué? Me dice, donde no le hizo caso a usted ver, me digo a mí. ¿Qué te dijo vos? Usted me ignoró. Pero yo no entiendo algo. ¿Ah? ¿Qué es la diferencia entre Pero- y comérselo solo así? Pues si no estoy preguntando yo, pues. Tiene otro sabor. La Stephanie me hizo sentir mal. ¿Por qué? Porque yo le dije, ma, no me gustan, me dijo. Ah, no, hombre. ¿Y Con así te eso. habló? Así Ey, me ¿por qué habló. andas haciendo las cosas vos? ¿Ah? Así me dijo. ¿Por qué le andas despreciando al muchacho vos? ¿Dónde está?
Lo que pasa, Ajá. lo que pasa es que tiene como un polvito. Ajá, ¿y luego? Y el polvito siento que me molesta más la garganta. Por eso no querés, va. Y si no hablo por eso, ¿Por qué? porque me duele. Vaya. Mire, ¿Qué pasó? Estaba en otra. ¡Bichos, ponme atención! ¡Bichos! Estaba en otra. Ya está para la silla. Estaba en otra. ¡Au! Y la llevan en el ¡au! Háganlo otra vez, pues. Háganlo otra vez. Mire, aquí le recuerdo. Voy a decir esto, pero no sé cómo lo van a tomar. Pero mira, dice aquí que el viejo la ángula. Siempre vos le dijiste. Él le dice, anda a calentarme algo adicional y empieza la. ¡Qué barbaridad! En serio, vos. no se quiso quedar con nosotros. Nosotros le ofrecimos calor, cobijas, de todo. Y no se quiso quedar con nosotros. Vaya. Ya no quiero. Esta noche, cena Pancho de Esta noche está puesta ya nada lo querés. A usted puede decir que esto no tenga Pancho. Yo se lo proyecto, ve. ¡Ay, qué bello sentí! Esta noche. Vanek. Bueno, entonces vamos a grabar otro video, regresamos, aquí vamos a estar un rato más en la fogata, vamos a ver si alguien cuenta una historia de terror. Por supuesto, para hacer algo diferente, vamos. Ahí vos la Pati que no la miro dónde está, vos. Está ocupada dándole. Regresamos.